Nyakubahwa arongoye inama ya komine, mwebwe abajenama ba komine, nyakubahwa musitanteri, iyi komine izokwigenga mu 2027, mu gihe guhera uno munsi dufashe intambuko yuko vy'ukuri tubona yuko ikomine yaronse bwa bwigenge yagumye iharanira. Bimwe leta byose yagumye irondera guhereza komine, aho ubwa mbere yiyumvira gushyiraho ikigega FONIC cyoshigikira amakomine, mu nyuma ikiyumvira gushigikira amakomine ni miliyoni 500. Inzira zose leta yagiye iracamwo kuva 2005, uno munsi ni akaryo keza kubera ko amategeko vyose yarabishikirije ikomine. Ivyo navyo rero nahacu twebwe nk'abajenama b'amakomine kugira iyo komine vy'ukuri mu 2027 izobe yigenga. Aha rero abasigara inyuma, ejo ntimuzorabe leta ngo ntaco yabafashije kugira ikomine yigenge. Ubu umupira uri wanyu. Leta amategeko yarayasizeho, leta yarasizeho ibyo gutoza amakori n'amatagisi, leta yarasizeho ibintu byose bikenewe byose kugira ikomine uno munsi itangure kugira uwo mushinge w'uko izoba yigenga by'ukuri, ata kintu na kimwe isaba hanze. Ni no kuri iyo mvo uno munsi mwabonye mu bajenama b'amakomine atabashikiranganji barimwo, atabashinga amateka barimwo, canke abakenguza amateka barimwo. Ni naco gituma mwabonye na musitanteri atakiri mu nama ya komine. Icakuyemwo musitanteri ni ukugira musitanteri abe umunyepolitiki, ahamagagwe mu nama ya komine aje kwishura ibibazo, kujya mubona abashikiranganji birirwa bishura mu nama nshingamateka. Nico gituma ubu butegetsi twinjiyemwo bwatanguye inyuma y'aya matora, ntihagire ububwitiranya n'ubutegetsi twari tumazemo imyaka iheze, ntihagire abagorora amakoti n'amashati yera ngo barinjiye mu bibanza, bamenye ko naho ubwo bakwiye kwambara amajinisi n'ibirato vy'amazi bagakorera bene igihugu. Hari ibibazo byinshi byabajijwe ngo hariko hakorwa ibintu n'ibihushane vyavyo, ngo leta ngo iriko ngo ivuga kwegereza ubutegetsi abene gihugu, ngo none ifatanije amakomine ngo baye manini manini, ngo bwa butegetsi nibwegereye abene gihugu. Habe namba. Umwene gihugu ntakeneye buramatari, umwene gihugu ntakeneye musitanteri, umwene gihugu akeneye serivisi ariko arasaba ko ayisanga hajya hafi. Ni ukuvuga yuko ivyahora bikorerwa muri komine vyose ubu bizokorerwa muri zone. Icatumye tubahamagara abanyakuba ba chef de zone, ntimugire ngo muri ba chef de zone bamwe b'ejo bundi, mumenye ko muri ba chef de zone batanguye muri législature 2025 ishira 2030. Ariko ico navuze n'ikindi catumye tuza ngaha ni ukugira duhanahana ivyiyumviro, kuko uja mw'ishamba utazi ugaca inkoni utazi. Uri musitanteri, uri chef de zone, ukaba ufise iruhande yawe umuntu uzi ko afise akamaro gakomeye kugira uburongozi bw'ikomine bugende neza canke izone igende neza, mwegere. Nico gituma ari abahanuzi bajejwe ibisata vy'ubuhinga. Musitanteri n'umunyepolitike, chef de zone n'umunyepolitike, mugabo ayo ma départements n'abajejwe ubuhinga. Ni kimwe na exécutif communal w'ikomine n'umuhinga. Irero coordinateur w'ibisata byose by'ubuhinga bikorerwa muri komine. Nka twebwe dutora amategeko, dusesangura amategeko mwatoye, twifuza yuko vy'ukuri izi nama z'amakomine zipanga neza, zikiyubaka. Twifuza ko amakomine yose aja muri compétition positive, ejo tuzosanya amakomine yaragize uruhara rukomeye mu iterambere ry'abenegihugu.